benzerden böyle ismini unuttum. Öyle bir şey yapıyorum işte. Arkadaşlar benim yaptığımı yapıyor ya. Başka da arkadaşlar çok güzel dans ediyor. Çok hiroş. Hiranur. Anne çok konuştum. Çok özür dilerim. Anne ismini bozuyor. Arkadaşlar yeni kaybetsin. Arkadaşlar geldim. Arkamdan yürüyorum. Evet, geliyorum. Şunu alalım. Evet arkadaşlar. Güzel şeyler çıkıyor. Arkadaşlar beni takip etmedi. Arkadaşlar hiç takip